caballeros, como es costumbre entre nosotros, nos abalanzamos a las órdenes en plan de cada uno o no. Más bien actuamos conforme a nuestra propia hora colectiva. Nuestro objetivo es un baleón de media hora, que nos dará una gran ventaja en asado. Nos someterá a votación. Los estilos favoritos antes a la toma de mi amigo. ¡El pisotín y griten sí! Los que se pongan así motiendo. Nunca os hecho de quién estuvo tengo niño. ¡Wii! Subscribe, friends. Comment about the video. And like it, guys.